Pamiarsa, agengnyane wilangan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng ngawinang Satgas COVID-19 nincapang uji swab antigen ring wewidangan sane rumasuk zona merah. Sane mangkin uji swab katujuang ring genah sane dangan ngeniang krama mapupul ring Kota Singaraja. Panincapan terkonfirmasi positif COVID-19 anyar ring Buleleng rahina kantos nglangkungin 100 diri. Punika mawinan tes usap acak sayan rajeg kalaksanayang. Tes usap acak kamargiang olih tim gabungan saking Kodim 1609 Buleleng, kasarengin Satpol PP, BPBD miwah Dishub Buleleng. Anut ring seseleh tim liputan, makatah genah sane dangan ngeniang krama mapupul ring Kota Singaraja kantos Pantai Penimbangan katureksain petugas. Tim gabungan taler nedunang dasan personil, kawewehin petang diri anggota sweber. Pangrauh petugas inucap naenin ngawinang pangunjung panik, raris antuk magiliran pangunjung taler nglaksanayang tes swab antigen. Bati Ops Kodim 1609 Buleleng, Pelda Made Sukartika nlatarang, pamargin puniki wantah matetujon nepasin panglalah kasus COVID-19 sane sayan nincap ring Buleleng. Sama dengan Puskesmas Buleleng 1. Kemudian kita juga menggerakkan para babinsa kita yang kemarin sudah kita latih untuk melaksanakan swab antigen terhadap orang-orang ataupun warga masyarakat yang kita upayakan untuk mencari, menemukan, dan segera memisahkan antara yang terkonfirmasi dan yang sehat seperti itu. Dengan harapan, dengan seperti apa yang disampaikan dan diperintahkan oleh pemerintah, kita dengan upaya masif daripada 3T ini, kita bisa segera membatasi, mengeliminasi kemungkinan penularan COVID-19 ini. Karena memang penularan COVID-19 dari apa, jenis Delta ini sangat cepat menular. Kenapa pasar diambil? Karena pasar merupakan salah satu sentra. Wenten 19 pengunjung sane ka-swab antigen tur asilipun negatif. Tes usap acak olih tim gabungan Kodim 1609 Buleleng pacang rajeg kalaksanayang sajeroning megat panglalah COVID-19 ring Buleleng. Data Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng, Bali, ngawit rahina Caniscara tanggal 7 Agustus warsa 2021, terkonfirmasi positif anyar wenten 130 diri, antuk pasien sane padem wenten 10 diri. Komang Yuda, Bali TV.